Tini kaisa real story ang norok bai share khlainai abo wngkha khoroksa tako kaijak bwrwi bai sikla hinui sajagwi bini hamjak mao klaimani tei paithago rangrok chajagwi yakari rijakmani wansugui naikhe o kothoma belai no uanama singsa norok bo waisa takukni story no khwnawi naidi tei abo hai tatal thokai borok rok bai hus wngnani no swrungdi tamni hinba tabukni jorao tatal borok belai no bangkukha himdikhe o takukni kothoma khwnana phaisingo thanglaihnai o takuk abwrwi bai puila malaimani eba sinilaimani hinkhe Facebook ni bisingtwi tabukni jora Facebook tei hamjaklaimani bwsuk jora tei kubui eba success abole angsia haifano Facebook tei hamjagwi kwbangma borokno duka manmani kothomale nukjagwi no tongo hakeo takuk abwrwi bai Facebook tei nugwi hamjaklaikha tei phone number rok nalaikha o bwrwi a takukno swkango kaijak hinui saya aboni bagui no o takuk bo bini hamjakmao klai thango abo haikhe no kok salaite o takuk abwrwi no bwkharok manui thangka aw o kok kaisa nangjago mwkhang nuglaya eba sinilaya phano belai kok salaika hinkhe abo haikhe bo bwkharok manui hamjakma wngwi thangosi abo haino wngkha o takuk bo ulokhe kok samarok bo balokha hinkhe twerk o takuk saimannani chengkha kok sate khe no saljakhe o takuk sawi mankha o bwrwi kaijak hinui tei bwsai bai kakjak hinui bo khwnakha haifano afro o takuk abwrwi no kagwi manliya tamni hingkai kok samarok bo balokha bwkharok manui thangka aboni bagui afro-khe kubui kok sawi manphano se bini bwkhao o bwrwi no kagwi rwnani abo hai muchungliya aw wngnani bo kokno aswk salromwi kokrok salai phaimaba borok afro tei phatsa bwkha swlaiman sinai abo joto borokno wngnai o bwrwi sikango sana nangmani kaijak hinui phiya o takuk tabuk hinkhe kagwi manliya bo o bwrwi no kaijak hinui situtwi phano aswk hamjagwi thangkaba kagwi manliya haikhe no 2 years borokni hamjakma wngkha aboni ulokhe tei waisa o takuk khwnajawkha o bwrwi bwsai bai kasi kaglaya ko hinui o kokno khwnawi o takuk problem wngjakha bo khe khachongwi tongmani o bwrwi bwsai bai kakjak hinui hingke kakjak se hinkhe ba bono hamjak phano mungsa kokrok bangnani kwrwi hinui tabuk bwsai bai kaglaya ko hinui khwnawi o takuk belai no uanajakha aboni bagui bo o bwrwi no swngkha afro bwrwi bono saka ta wanadi ang ani bwsai bai kaglaya ko phano ang bobai kano kaglainai bobai dakte no kagwi painai tei ang nungbai no phainai hinui o bwrwi bono saka hakeo takuk haino hai a bwrwi bai hamjaklaifika a bwrwini bwsa khoroksa bo tongo o takuk abono bo maya nangjago tei bo o bwrwi no aswk khe no poito khlai hamjagwi tongo o bwrwi bwsai bai kagwi bobai kaijagano hinui bo abono bo poito khlai tongo poito khlaima bagui bini bihik wngnai hinui no bo khakawi rangrok joto bono kwbang kukno chalogwi tongkha phiaba o takuk o bwrwi bai hamjaklai tongmani kok je a bwrwini bwsai hinjaknai hinkhe sawi se manya afro bo saljakkhai a bwrwini bwsai bo afro-khe sawi mankha o takuk bai o bwrwi hamjaklai tongmani kok saljakhe o takuk a bwrwi bai RK nogoro malai tonglaimani o bwrwini bwsai hinkhe bwrwini nogo afro phaijak afro bwrwi o takukno saw ani bwsai nungbai hamjagwi tongmani tabukle saiman thangka bo tabuk ani nogo phaijakse ang tabuk tamo khlainai hinui tei haitutwi phano o takukno o bwrwi afro swmai tangwi saw ani bwsai jesuk ang bai tongnani nai phano ang nungbai no phainai ta wanadi phaiya hinkhe ang thwi phano thangnai hinui amo hairokhe swmai tangwi saw bwrwini aswk swmai tangmani kok tei kok rwmani rokno poito khlai o takuk bo hamjagwi no tongjak bwrwi bono agini simi no bobai kaijaknani kok rwwi tongmani bagui o takuk bini nok rokobo jotono sawi rwbaikha bini nokni joto borokno sawi manbaijak je a bwrwi bai hamjagwi tongmani kok phiya o takukni nokni borok rok bono mungsapano hinliya je hamjakmani bai no kainani hinui tonglaikha phiaba o takukni nokni borok rok bo bono mungsapano hinliya je bo hamjago abo bai no kainai hinui tonglaikha tei a bwrwi bai o takukni nokni borok rok bo jotono kokrok salaijak phiaba saljakhe o bwrwi o takukno hai hinui saka ang tei nungbai malaiman kwlak malaiman yaphano angni rangrokno jotono taisa kifili rwnai hinui afro-khe amai kok pherjak o kokno khwnaka hinkhe no takukni bwkha achomsa bo bai thangjakha tei bini nokni borok rok bo o kokrokno khwnawi o takukno belai kheno jolilaikha tei hinlaikha tamni kaijigya swkangle aswk bisas khlai nung rangrokle chalok tongnani nangkhaba hinui o takukno amai khe salaikha ulok twerk o takuk sawi mankha o bwrwi bono simiya abo hai kwbangma chwlano no bo sikla hinui sawi hamjagwi abo hai khe rangrok chakha hinui
Aboni bagui tabuk o takuk belai kheno bwkha baikha. Phiya oro kaisa kok sana tongo joto bwrui no amo hai rang chao eba abo hai hinui sanani naimani ya baksa bwrui o story no khnawi bwrui rok no hino hinui phano hak wngui mano. Phiya kok khe bwrui chela joto no baksa tatal abo bwrui bo wngnai chela bo wngnai abo joto no baksa. Da Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takuk Andrew Deborma. Aboni bagui ang sana muchungo chela phano wngthung eba bwrui phano wngthung. Amo hai ke buini life no ta thangdi je thungjaknai borok bo belai no bwkha kosto mano kaisa borok le poito khlai hamjakmani abo haino chengra wngya aboni pap nang bo nangui mano tini o takukni story o srwngjaknai kwbangma tongo abo wngkha naithok nungma simi bai eba kok sama simi bai phano phatcha bwkhano taridi bwkhano rui ta hamjakdi phatcha bwkha rui hamjakmani ulo khe abo belai no problem kotor wngui thangui mano swkang sawi mandi bo saboti bo hai borok. Aboni bagui no kaham ke cheri akoinai hamjakang ke abo teisa kaham wngnai kwbangma borok atui kheno hamjakma bisingtui tabuk thokokjagui tongbayo abono tini o story o hush wngnani swrungmung no chung manui mano. Hake bayap song tini o takukni story belai kheno nangmani aboni bagui norok o story no share khlainani tapukdi norok o story no share khlairdi tei tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya wngui tongnai rok kwtal wngui tongnai rok norok ani channel no subscribe khlaina di norok joto kaham kwrwng tongbai di hambai.